Thank you, Jesus. Verse 35, 35. Thank you, Jesus. Kwindawo kuyo besawufunda iBhayibhile yakho phaa kwincwadi kaMarko chapter 4 verse 35. Jesus, hallelujah. Akaphethe iBhayibhile. Funda sisi. Marko chapter 4 verse 35. Athi kubo kwangaloo mini kwakuhlwa, masiwelele siye ngaphesheya. Besidulile isihlwele, bamthabatha esemkhombeni njalo, kwaye ke kukho eminye imikhombe inaye. Kwabakho ugqwithela olukhulu lomoya, aye ke amaza ephoseka emkhombeni, abetha wafuna ukuzala kwangoko. Waye yena esesinqeni somkhombe elele ubuthongo phezu komqamelo. Bamvusa bathi kuye, Mfundisi, akukhathali na sitshabalala nje? Wavuka wawukhalimela umoya, wathi kulo ulwandle, hlala uthi tu, uthi cwaka. Wadamba umoya, kwabakho ukuzola okukhulu. Wathi kubo, yini na ukuba nibe nje ukuba ngamagwala? Kutheni nale nto ningenalukholo? Boyika ngoloyiko olukhulu, batshona ukuthi ngubani na ke lo le nto alulanyelwa ngumoya nalulwandle? Ngubani na lo le nto emanyelwa ngumoya nolwandle lummamelayo? Ngubani? Apha sifunde khona, siva apha abafundi bakaYesu Kristu bahamba noYesu, bangena emkhombeni, bangena nenkosi uJesu phakathi. Xa sebephakathi emkhombeni, nasi isimo sibaguqukela. Kwavuka isivunguvungu. Ndicela uze uyibambe le nto ngowakho uzibambe. Jesus. Kwafika isivunguvungu. Hallelujah. Hamba endleleni. Haleluya. Ukuvuka kwesivunguvungu konakala ezimpilweni zabo. Hayi, haleluya. Iimeko zatshintsha ebomini babo, kwaba kubi. Oh, Jesus. Khumbula, baphakathi kwebhowuti, bahamba noYesu. Haleluya. Uphumile, usalele. Jesus. Xa bephakathi kuvuka isivunguvungu. Ukuvuka kwesivunguvungu, amaza asokolisa ibhowuti. Haleluya. Amen. Nantsi into emnandi ngabo, kukuthi bayazi ukuba phakathi kwebhowuti kukhona uYesu. Haleluya. Into ebancedayo kukuqaphela ukuba phakathi kwebhowuti esikuyo uYesu khona phakathi. Kule bhowuti abahamba ngayo, xa kufika i-challenge, bayakhumbula ukuba uYesu khona phakathi kwebhowuti. Silapha eMorningstar, sizokhumbuza abantu baseMorningstar ukuba ayikho into ebalulekileyo njengokuthi empilweni yakho ungamshiyi uYesu. Make sure ukuba ebomini bakho uphila uYesu ekhona. Haleluya. Awumeme uYesu phakathi kwebhowuti yakho. Impilo oyiphilayo, mema uYesu abekhona. Abafundi bakaYesu Kristu, xa iimeko zibajikela, bakhwaza kuYesu ngoba uYesu khona ebhowutini. Oh, yes, Jesus. Thank you, Jesus. Xa sihamba empilweni zethu, uYesu engekho empilweni yethu, sitsala nzima. Haleluya. Emakhayeni wethu. Sizomemezela amanista ukuba mema uYesu ebhawutini yokuphila kwakho. Hallelujah. Mema uYesu ebhawutini yobomi bakho. Faka uYesu Nkosi uphi? Hallelujah. Satshabalala. Hallelujah. Jesus. Mema uYesu empilweni yakho. Ibe nguye isecurity yempilo yakho. Hallelujah. UYesu nguye obusa impilo yakho. Impilo yakho ayitsali nzima. Xa uYesu nguye ophethe impilo yakho, unayo indawo yokubalekela. Hallelujah. Xa uYesu ephethe impilo yakho, xa kuvuka isivukuvuku sobomi, kukhona indawo yokubalekela. Hallelujah. Nkosi uphi satshabalala? Uphi Thixo satshabalala? Hallelujah. Kawumeme empilweni yakho ukuba ibe ngumphathi, ukuba ibe ngumbusi wempilo yakho. Hallelujah. Seyikwazi ukuba ngemini zezinzima ubize kuye. Jesus. Xa ubiza kuye uyasabela. Awungeke ubize kuYesu, uYesu angasabeli. Hallelujah. Sizokuthi umonista khawuinvite uYesu ebomini bakho. Hallelujah. Wena mama endaweni ekuyo, yazi ukuba impilo yakho idinga uba ube noYesu. Hallelujah. Ukuba uYesu ibe nguye ekuphathela impilo yakho. Yazi ukuba ubomi bakho buxhomekeke kuThixo. Hallelujah. Mama uYesu aphathe impilo yakho. Hallelujah. Haleluya. Mamela ke abahamba noYesu. Bavusa uYesu, uYesu uyavuka. Xa evuka uYesu uthulisa isivukuvuku. Jesus. Ngoba uYesu xa ekhona isivukuvuku ziyathula. Hallelujah. Jesus. Xa sibiza kuye akukhathaliseki noba sisivukuvuku sendlala. Biza kuye. Hallelujah. Akukhathaliseki noba sisivukuvuku emtshatweni wakho, udinga yena. Hallelujah. Invite Jesus in your boat. Hallelujah. He is the only way. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Xa kufike yena kuba kufike isolution empilweni. Oh, yes, Jesus. Jesus. Nanku Yesu efika kwindoda ibihlala emangcwabeni iminyaka. Ay, hallelujah. Xa efika kule ndoda iyabona ukuba le ndoda kufika umdala wezintsuku. Hallelujah. Jesus. Ithi ungandinceda wena. Yes. Hallelujah. UYesu wayikhulula izemanista ndizotsho ukuba ayikho into akwaziyo ukuba imncede umntu ngaphandle kokuthi umntu abe kuYesu. Ay, hallelujah. Jesus. Uba Hallelujah. singayinikela nje impilo yethu, sayinika yena ukuba ibe nguye obusa impilo yethu, uba singanikela ukuba impilo yethu iphathwe nguye, ayikho into esingasokola kuyo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Monista ukhona uYesu nasemini njena usafuna bonke abasindwayo ukuba mabaze kuye. Hallelujah. Hallelujah. Uthi zani kim nina nonke Hallelujah. enibulalekayo, ndiyaninikeza ukuphumla. Hallelujah. Jesus. Ayikho indawo enokuphumla ngaphandle kokuthi umntu abe kuYesu. Hallelujah. Jesus. Onguye indlela, nguye ubomi, nguye unyaniso, nguye osidibanisa noThixo. Asikwazi ukubonana noThixo ngaphandle kwakhe. Oh, yes, Lord. Uba nje singanikela impilo yethu kuye, samnika impilo yethu, yahambiswa nguye, impilo yethu yaphathwa nguye, Jesus. sizobona ubomi butshintsha ezimpilweni zethu. Hallelujah. Ngaphandle kukaYesu. Haleluya. Oh, Wabalekela kuYesu wathi ndifuna nje okwengubo yakhe. Wayebamba ingubo kaYesu. Haleluya. Jesus. Ekubambeni kwakhe umququmbelo kaYesu, igazi lawo lama ngalo mzuzu, ngoba sinoThixo onempendulo. Haleluya. Jesus. Sifuna ukuthi mama kule ndawo kuyo, impendulo yakho ikuYesu. Haleluya. Tata, indawo kuyo, impendulo yakho ikuYesu. Oh Jesu. Akuye impendulo yezwe elonakeleyo. Siphila kweli lizwe elonakeleyo, nguye yedwa Jesus. eyimpendulo. Thank you, Jesus. Odinga nje umntu uba makanikele impilo yakhe ayinike uYesu ngokupheleleyo. Umqalisi nomgqibelelisi wekholo lethu. Haleluya. Jesus. Thank you, Jesus. Nika uYesu intliziyo yakho, Oh, Jesus. abese uyayiphatha, abese uyayilawula. Nika uYesu intliziyo yakho, abese ukuthwalela imithwalo yakho yonke. Haleluya. Jesus. Nika uYesu intliziyo yakho, abese iba sisisombululo ebomini bakho. Haleluya. Jesus. Haleluya. Sizisa nje lo Yesu ke uncedayo kule monista ukuba alukho olunye uncedo ngaphandle kokuthi umntu anikele uYesu intliziyo yakho. Jesus. Nika intliziyo yakho nje, abeseke impilo yakhe, ayibuse impilo yakho, ayibuse ayenze intando yakhe. Haleluya. Jesus. Oh, Haleluya. Oh, Jesus. Uma ubane kuKristu Yesu, ufika besisidalwa esitsha. Haleluya. Anikeze uYesu Kristu impilo yakho, utshintshe zonke izinto ebomini bakho. Zonke izinto ebezibanzima ebomini bakho zijike zibe lula, ngoba ukuYesu. Haleluya. Jesus. Kule ndawo kuyo, uba uyafuna ndithandaze nawe, ube sewuphakamisa isandla sakho nje, ndizothandaza, ndithandaza nawe ukuba uYesu akuncede, ngoba nguye umncedi wethu. Haleluya. Oh, yes, Jesus. Asinaye omnye umncedi, nguYesu yedwa. Yile nto sibalekela kuye, ngoba ababalekela kuye bayasinda. Haleluya. Oh, yes, Jesus. Jesus. Haleluya. Usondele nje, ndizothandaza nawe. Ngumsindisi, uyasindisa. Haleluya. Lift up your hands, stand there. Lift your hands, both hands. Nxa ufuna busa intliziyo yakho, ufuna phathe impilo yakho, uze ngaphambili nje sithandaze. Akanqatyelwa nto. Oh, yes, Lord. UnguThixo namandla onke. Zonke iingxaki zethu sizithulela kuye. Isa kuYesu. Haleluya. Jesus. Zonke izivunguvungu esebomini bomntu, uYesu uyafika, fika athulise isivunguvungu. Isa kuYesu. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Oku kugula sisivunguvungu. Isa kuYesu. Haleluya. Jesus. Le ngxabano engaka semtshatweni wakho sisivunguvungu. Isa kuYesu. Hallelujah, Jesus. Oh, Uhlutshwa ngabantwana kangaka nje sisivunguvungu nje. Ah, Jesus. Isa kuYesu. Oh, Jesus. Jesus. Omnye kudala ehamba amaxhwele, kudala ehamba amagqirha, kodwa kancedeki. Ukhona uYesu. Haleluya. Jesus. Hayi, ufumaneka mahala, ubhatali sewufumana uYesu, kodwa ufumanwa mahala. Haleluya. Haleluya. Oh, Jesus. Entliziyweni yakho itsho sisathandaza, uthi Nkosi, ndiyakuthatha ube ngumsindisi wempilo yakho. Jesus. Thatha isitephu sokusondela kuYesu, ize impilo yakho ifumane ukuphumla. Haleluya. Jesus. KokuThixo nje kuphela apho impilo yomntu ifumana khona ukuphumla. Ayikho enye. eze kuYesu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ayikho enye indawo umntu ancedeka kuyo ngaphandle kokuthi umntu eze kuYesu. NguYesu yedwa ophethe impendulo. Hallelujah. Siyathandaza, Oh, Jesus. siyathandaza. Uphethe impendulo yempilo yethu. Impilo yethu isesandleni sakhe. He is the only living God. Oh, Jesus. There is nothing impossible to Jesus. He is the King of Kings. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Siyathandaza. Can you just turn, look at my side? Jesus. Jesus. Nkosi uJesu ulungile. uNkulunkulu wethu onamandla, ophilayo, othembekile. UnguThixo wena, awungomntu. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Holy Spirit, take charge kule mpilo egameni likaYesu. Take control egameni likaYesu. Take charge, take control egameni, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Umlilo wezulu ndothumela kule mpilo ukunceda le mpilo egameni likaYesu waseNazaretha. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Operate, Holy Spirit, in her life. In the name of Jesus Christ, you know her, Lord Jesus. Help her in the mighty name of Jesus. You are the King of Kings, the Lord of Lords. In the name of Jesus, you are the King of Kings. You are the Lord of Lords. In the name of Jesus Christ of Nazareth, operate on her family in the mighty name of Jesus. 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 Heal her family, oh Lord Jesus. Heal her family, oh Lord Jesus. In the mighty name of Jesus. Jesu, egama likaJesu, Amandla egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaJesu waseNazaretha, egama likaJesu, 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 Egama likaJesu. egama likaJesu, egama likaJesu, egama likaNgcwele, impilo yakho Nkulunkulu. In the mighty name of Jesus. Impilo yomntu. Siwasha konke okukhona kule mpilo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siwasha konke okukhona kule mpilo. In the mighty name of Jesus. Mayibona ubusa le mpilo egameni likaYesu. Iba stable in the name of Jesus. Ubusa le mpilo, iba stable in the name of Jesus. Iba stable le mpilo egameni likaYesu waseNazaretha. Iba stable in the mighty name of Jesus. Thatha indawo, uNkulunkulu namandla. Egama likaJesu, In the name of Jesus. Egama likaJesu, Nanku umntwana wakho, uNkulunkulu namandla. Egama likaJesu. In the name of Jesus. UnguThixo onenceba, uNkulunkulu wethu onamandla. Lift up your hands. UnguThixo onothando. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Nathi imiphefumulo yabantwana bakho, uNkulunkulu wethu. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Mababa, yo mababa. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, egameni likaYesu Kristu. likaJesu, Impilo yakhe uNkulunkulu ngegama likaJesu, In the mighty name of ngegama Jesus Christ likaJesu, of Nazareth. ngegama likaJesu, Usisidalwa likaJesu, Okudala kuyadlula. ngegama likaJesu, Zibantsha. ngegama Ndithetha likaJesu, uNkulunkulu urenew yonke into ngegama empilweni yakho. likaJesu, In the mighty name of Jesus ngegama Christ of Nazareth. likaJesu, Zonke izinto zakhe zibantsha. ngegama In the likaJesu, mighty name of Jesus. ngegama likaJesu, Zonke izinto ebomini bakhe zibantsha. Egameni likaYesu Kristu. Zonke izinto ezihlupha ubomi bakhe ndizilahlela kwalasha zinasebele phezu kwempilo yakhe. In the mighty name of Jesus. Zonke izinto ezihlupha impilo yakhe ndizilahlela kwalasha. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Thatha indawo mayingcwele. Usalawula impilo yakhe. Ukusuka entloko kuya ezinyaweni. Dedela igazi likaYesu Kristu waseNazaretha. Dedela igazi likaYesu. Dedela igazi likaYesu. The blood of Jesus. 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 Egameni likaYesu Kristu of Nazareth. Zonke izinto eziblokha intsikelelo yakhe. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndimelana nazo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. I bless you. Going in and going out. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we thank you. We glorify your holy name. Hallelujah. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we thank you. Hallelujah. In Jesus' name. Thank you for your salvation. Nkosi bayingcwele, impilo yakhe isengafana nakuqala. Egameni likaYesu Kristu waseNazareth. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. In the mighty name of Jesus. Protect the family, Lord Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Yonke ifamily yakhe iphele mangcwele. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Ilondoloze mdala wezinsuku. UThixo ophilayo namandla. Egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Father, we thank you. We glorify your holy name. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We will be here next week. Oh, Jesus. Next week we are going to be in this place. Hallelujah. Please invite everyone that is sick. Bring all the people that are sick. Hallelujah. Bazofumana iimpendulo zabo. Ngoba sihamba noYesu ophethe iimpendulo. Hallelujah. Iimpendulo zabantu zizawufumaneka kule ndawo. Egameni likaYesu waseNazaretha. Athi ndawufundisa uthandaze egameni likaYesu waseNazaretha. Thandaza uthi Mampita. Thandaza mama izothandaza. Usivalele nje le nkonzo ngomthandazo. Jesus. Egameni likaYesu Siyabonga waseNazaretha. Nkosi egameni likaYesu We thank Kristu you, Holy Spirit. waseNazaretha, uNkulunkulu wethu We onamandla. thank you, Lord Jesus. Moya kaJehova ulungile In the Thixo. name of Jesus Uphakeme Christ. uthembekile. UnguJehova We igama thank you, lakho. Holy Spirit. Egameni likaJesu Thank you, waseNazaretha Lord siyabonga. uNkulunkulu wethu onamandla In the ngale name nkonzo of yakho Jesus. Thixo osiphe yona namhlanje sithe Thank you, Lord Nkosi bawo uNkulunkulu wethu oyingcwele siyazi Nkosi uthe kulolize Jehova ukulandela wena egameni elinamandla likaYesu Kristu waseNazaretha sivile Thixo izwi lakho eliphilayo elinamandla sikuvile Thixo uthetha nathi egameni elinamandla likaJesu waseNazaretha siyabonga ukusinikeza kwasikrele ntsuku zonke ngoba unguThixo kosonamandla unguThixo ongaxakwayo sibulela. Nkosi wempilo zabo. Thixo wethu onamandla, lawula ke Thixo impilo zabo, ukwazi ukuthi ayikho enye inkosi yamakhosi ngaphandle kwakho, Moya Oyingcwele. Siyabonga ngezwi lakho, Thixo. Masenze ngalo, Thixo, ntsuku zonke. Izwi lakho linamandla ke, Nkosi, alilaphathi, Thixo, alibuyeli kuwe lililize, linjengemvula yona ingabuyela umzi ingonyakalisanga umhlaba. Lisisonka, Thixo, sibonke isonka sanamhlanje osinikeze sona, ngoba uthe, Thixo, asisasodwa into ehluthisa umntu, kodwa namazwi onke aphume emlonyeni wakho, Thixo, ayamhluthisa umntu. Sibulela uhluthiswa nguwe mini, sibonke usandla ngezwi lakho. Masixeliwe, Thixo, liyaseza, Nkosi. Masihlale njalo ke, Thixo wethu, sililangazelelo kontsena, silangazelela amasiko nina. Siyabulela ke, Moya Oyingcwele. Masenze ngalo, Thixo, izwi lakho, Nkulunkulu, singabi ngabevi kuphela, kodwa siyakwenza ngalo, ngoba lilo lisiqondisayo, lilo, Thixo, livula indlela. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, siyabonga ke, Nkosi. Hamba nathi sigoduka, sifihle egazini elinamandla eliphakeme likaJesu waseNazaretha, sibiyele ngomlilo wakho, Jehova oqothulayo. Asikho isikhali esilelele abangcwele esiyophumelela ezimpilweni zabo, ngoba mkhulu ongakuthi kunowezwe, banintsi abangakuthi kunezitha zethu. Singaphezu kwabanqobi, Nkosi yami, ngoKristu Yesu osinikeza amandla. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, amen. Fefele Nkosi yethu Yesu Kristu, ubudlelwane bukaMoya Ingcwele, uthando noxolo.